I introduce you to my buddies. Got that vodka. Oh man. What do we got here? El Havana, that's for my beaner Andre. This is for my Stephanie. Appleton. And my boy Markinson. Markinson Steph, ils m'ont amené ça. Ça, c'est mon personal gift. Ça, c'est la première chose que j'ai crunk dessus dans ma vie. Avec comme Steve. Ça, c'est. Le vodka, même là-dedans, mais c'est pour. King c'est Greasy. pour my boy King Greasy. Greasy F, baby. C'est pour mon girl Monica. That sweet wine. This is the wine, the sweet wine, the rosé. Sweet wine. Sweet wine for a sweet girl, huh? Boner juice. Mosh, aka Midori. melon liquor. Melon liquor. That spiced rum from my boy Simon. For sure, for sure. The King. Jack Daniels. LJD. Not Mosh whiskey. Jack and Coke, baby. That's where it's at. Last but not least. Grey Goose. El Goose. That is grey. Mosh. That is vodka. Mosh. This is the official rotten section of the fridge. We don't touch this. Rotten section. Regarde, Max s'en vient avec les choses froides. Ouais, avec Yo man, faut faire un beau facing, fort. Un beau facing. Tu vas jouer un job. Mosh. Buff status. Fuck man, on a encore plus de juice. Ok, wow. Parce que lui, il va aller sur le top, y'a pas de place. Le iced tea, c'est une bonne variation. Lui peut rentrer. Fuck you. Not much.